Ami khan aji etu Kisan Credit Card koina, etu ekta credit card thake toh, debit card, ATM card koina, etu SBI khan la poisa ola la card, etu nishina, etu la opor te ase. Toh etia moi porsong din video te ana nishina etu la campaign door to door na, Kisan Ghar Ghar Abhiyan koa laga etu project toh start hobole ase October 1 pra loi kena December 31st tak jabole ase. Main toh asol toh etu la project toh ki laga target te rakhi ase koise koile toh etu juntu 1.5, around 1.5 crore beneficiaries khan, PM Kisan beneficiaries khan etia tak Kisan Credit Card laga scheme te join kura nai, etu khan nimite koi kena main purpose etu ase. Aru etu ki nimite koise koile toh jodi etu credit card toh thakise koile toh etu apuni ene emergency kam lagi ase na, poisa toh poisa nai toh local lender khan osor te jaise koile toh na poisa dhar kuribole etu exorbitant interest loi. Etu la matlab toh ki ase, exorbitant interest etu la matlab toh ki ase koise koile toh interest toh ekta hisab te nohoi kena over loi loi. Etu nimite hi koi kena etu Kisan Credit Card scheme etu toh launch kura ase government pra. Toh etu pasite te khali etu nohoi kena etu 5 years term ase etu, ena hoina first toh 50,000 dibo etu apply kura piche te na. Etu piche te apuni thik terai ase koise koile toh 3 lakh tak apuni khan la account te credit kuri dibo. Apuni ketia kam hobo etu time te cholabo. Example kina kobo, tractor kinibo nishina nohoise koile toh machinery na, machinery etu water pump nohoile bi ki ki apuni la agriculture te use kuribole nimite. Ena hoina etu hi nohoi kena etu bijon nishina, fertilizers khan, pesticides etu khan nishina kinibole time te poisa nathake, etu time te use kuribole nimite koi kena etu central government pra etu scheme toh, etu yojana toh etu launch kura ase, implement kura ase. Toh khali etu hi nohoi kena aro etu toh kiman factors te effect hobole ase, etu khan toh ami khan etia age te ami etu takhan etu official tweet kura tate pra ami dikhai dibo article logote sob na, apuni khan ke bi sabole dibo etu kina kina hobole ase. Hoile bi main purpose toh ami Naga manu khan bi moi porsong din video te koa nishina jodi nijor mati nai na, ena hoise koile bi tenant, as a tenant farmer, moi manu la mati te ami kheti kuri ase, ami la malik toh etu ase koi kena etu kuribo pare, napare nohoi, pare. Hoile bi bishi manu etu najane, mati nai kina kuribo, ki kuribo, etu hi hudi thake. Toh etu mati la malik logote kotha kuribi, nohoise koile etu nijor la mati hoise koile toh etu la kagzat lagibo, documentation. Ena hoise koile apuni toh farmer ase kobo toh na, apuni logote Aadhaar card bi nai, PAN card bi nai koise koile toh apuni ke kina hoina Indian citizen ase kobo? Nohoise koile bi driving license bi nai, voter ID card bi nai, PAN card, Aadhaar card, etu khan eku identity thaka nai koise koile toh Naga manu toh ase, hoile bi India government pra apuni toh Indian citizen ase koi kena recognize nokuribo toh. Etu nishina PM Kisan te bi hoile bi, KCC te hoile bi, etu documentation nijor kheti kura laga etu proof toh dikhai dibo para nai koise. Etu proof toh kina dikhabo koise koile toh nijor kheti kura laga mati toh etu dikhai le toh ami khan etu ghor, etu mati toh ami laga ase koi kena dikhabole nimite government ke, nohoile manu khan logote etu toh ami laga ase de, etu ami la occupied place na residence ase koi kena dikhabole toh ghor mati laga patta thake toh na, etu nishina kheti laga bi mati patta thake. Ami poila pra etu samjhabole mon hoile bishi manu nubuje. Ami khan manu khan etu thakise koile government pra toh apuni toh hoi farmer ase koina recognize kuribo. Etu nimite etu khan nishina scheme toh lobole koshish kuribi. Toh etia ami khan age te jai kena tweet aro article logote sabo de. Chalo. Etia ami khan yate etu Kisan Credit Card, etu age te koa nishina door to door campaign na, takhan ekta ghor pra ekta ghor pra etu beneficiaries khan kun khan etu 1.5 crore beneficiaries khan napai kena ase, etu khan ke etu credit toh dibole, etu credit card toh etu dibole nimite etu la program kuri ase. Toh ami khan apuni khan yate pause kuri kena sabo pare, phat phat jabo niche te etu eligibility documentation application etu khan na ekbar sabo. Aru etu toh October 1 pra start hoina December 31st tak chulibole ase na, parise koile apply kuribo pare. Etia ami khan niche te sabo. Etia yate apuni khan pause kuri kurina sabi, moi na main main khan he koi dibo dei. Etia yate sabi, etu Kisan KCC scheme empowering farmers na, etu ki ki nimite ase? Etu Kisan Credit Card toh etu bank laga ATM card nishina. Etu ami khan poisa short hua time te loan ki ki lobole perai, etu time te interest percent bishi pai. Etu nimite koina etu la system ase. To etu khan agricultural inputs such as seeds, fertilizer, pesticides, tractor and other farming machineries. Etu khan kinibo nimite loan pai jabo. Etu credit card thakise koile to first to 50,000 dibo. Etu thik thak te raise koile to 3 lakhs tak dibole ase. To etu main yate ami khan ekbar sabo, what is the purpose of the Kisan Credit Card, KCC scheme na? To provide financial relief to farmers na, in times of need na, emergency time ena ki ki te apuni etu Kisan Credit Card etu ATM card nishina to bank laga etu nishina to use kuribo paribo to offer affordable loans for agricultural needs na. Percent komti ase, interest komti ase. Number 3 te ase to empower farmers with cost effective loans. Etia yate sabo amen. However, there are still many farmers who do not possess Kisan Credit Card. Koa nishina kheti kura manu bishi ase, kun khan Kisan Credit Card nai. Etu Kisan Credit Card, etu electronic card to thakise koile etu kiman bhal na. Bishi manu etu la loan to apply kore to, nukura nohoi, hoile bi process thik najana para napai to. Etia etu process khan bi etu niche te kobole ase. Etu yate bi koi ase, with a target of providing 1.5 crore credits this year. Preventing from accessing these affordable loans. Recognizing this gap, the government has taken a proactive steps to issue credit cards to more farmers with a target of providing 1.5 crore credit card this year. Etu sal majute 1.5 crore kun khan napai kena ase, etu khan ke sob ke takhan dibole etu la program ase, initiative loi kena ase. Ena hoina next te ase KCC door to door campaigns. Etu khan toh apuni khan pause kurina puri lobo pare. Ami etu khan explanation nokuribo. October 1 para loi kena 31st December tak chulibo. Ami khan Nagaland te hobo na nohobo kobo napare. Hoile bi mati sati thik thak thaka khan toh apply kuribole shuru kuri lobi dei, October para toh. Ena hoina aro ami khan niche te aise koile toh yate eligibility and identification. To identify eligible farmers, the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare has cross-verified existing KCC account holder with the PM Kisan database. Kun khan already ase KCC card toh, Kisan Credit Card, etu khan ke bi takhan cross verification kuribo. Kile koile toh PM Kisan para bi ineligible beneficiaries olai kena bishi manu naam kati ase, etu khan sob cross verification kuribo. Etu baad te farmers who meet the criteria for the PM Kisan Yojana and have not yet received a Kisan Credit Card will be provided with these facilities koa nishina. Kun khan hok ase, original ase na, etu khan ke dibo. 1.5 crore such farmers will benefit from these campaigns na. Benefit of KCC, etu benefit tu ki ase, etu sai lobo pare. Kisan Credit Card holders can avail themselves of both short term and long term loans for their crop related expense. Age te koise etu toh apuni khan buji jaise. The scheme also offers an insurance cover of up to, insurance bi cover kuri ase, 50,000 against death, morise koile. Nohoise koile permanent disability under personal accident insurance. Accident ki ki hoi kena disable hoi jaise, abnormal hoise koile toh na. With additional coverage of up to rupees 25,000 for other risks. Farmers can use KCC loan for various purposes, including purchasing cattle, pump sets, land development, plantation, and drip irrigation equipments. Apuni khan buji kena thakibo bisas ase moi. Etia aro niche te ahibo validity and loan amount. Sabi. Etu validity aro loan amount laga ase. The Kisan Credit Card is valid for 5 years. Etu juntu etu card thake na, etu ATM card hi kobo, shortcut na. Etu toh 5 years karne ase, etu pichete expire hoi jabo, with an option to extend it for an additional 3 years. Jodi kam lagise, darkar hoise koile aro 3 years extend hobo, toh 5 plus 3 kiman ase? 8. Farmers can avail of loans of up to rupees 3 lakhs through the KCC scheme. Initially, a loan of rupees 50,000 is provided, which can be increased upon timely repayment. Etu 50,000 dibo first te, etu piche etu thik time te derai ase koise koile toh aro bi increase hoi thakibo. The interest rate of KCC loan typically stands to 9% na. Etu tai la etu format te hoise koile toh 9% te ahe. But cooperative societies receive a 2% rebate, making the loan accessible to farmers at a reduced rate of 7%. Tate para bi etu cooperative society etu khan logot rebate pai jai, 7% te nami jai. Etu piche te bi, furthermore, farmers who repay loans promptly receive a government subsidy of 3% na, bringing the effective interest rate down to just 4%. Thik time te dia khan toh subsidy bi pai jabo, etu piche te last te etu interest rate toh 4% te nami jabo, which means etu toh totally 5% kati ase, 4% hi bachi jabo. Etu piche te aro niche te ahibo. Yate documentation. To take a Kisan Credit Card, farmers need to provide documents such as Aadhaar card, voter ID card, driving license, passport, land ownership paper. Etu main ase de, moi koise porsong din bi video te na, jua kali ase. Kun la mati na thakile bi, kun la mati di kuri ase, etu logote kotha kurna, etu mati la kagos toh dibo lage. Yate koa toh land ownership papers. Nohoise koile bi tenant farmer la paper, PM Kisan te bi etu lage. Etu dise koile hi land seeding tu yes hobo. An affidavit confirming they are not borrowers in any other bank. Alag bank te eku te bi loan nathakibo lage. Buji kena thakibo. The application process can be complete at cooperative banks where farmers hold account or through the official website of the bank or common service center na. Aro ami khan niche te ahibo olop. Apuni khan yate etu the Kisan Credit Card Scheme etu pause kurna puri lobi. To ami khan aji video to yate khotom kuribo. Aru jodi buja nai koise koile etu Kisan Credit khan la kina kina apply kuribo lage, kinaka etu laga process aru formation etu khan to aru apuni khan more detail lage koise koile to Facebook la Messenger link video description te ase, apuni khan tate ahi kena visit kuribi, ena hoina hudibo pare. Ami apuni khan ke personally detail bi di dibo, apuni khan jodi etu khan apply kuribo mon hoise koile. Koi kena etu aji video yate khotom kuri ase. Sob manu bhal para thaki.